khawf ni, yawqha-euq paeqyaq deuq arnavni mr naeq khawf ni, maqya nga laer aer garkawv gar lafov siqlar-eu mae. Garkawv teugar haw ghae nar lawr. Heumirnae, Laqzaqlur bae ircuf laer toeqdui nae aqyawf maeqlar tiqpov, aqyawf maeqlar bisiq ni tiqpov bijav-anr le sher laer khaer-eu nga. Tawrshar-eu nga aqyawf lawr. Tawrshar-eu khoer aqbyaq aqjeq aernaeq nga aernar, nawmaf hawr ngamaf jawrgar kuqkaq kaqma jav-eu mirnae, nawmaf jawrgar tsawrhaq deuq ngamaf jawrgar larmawf khawf ni maqpar ya-eu mae jeq. Nawmaf jawrgar ngamaf tsawrhaq deuq tiqghaq nav aqcawq deuq ngamaf jawrgar oemawf khawf ni maqpar ya-euq mae jeq. Heumirnae arnavni guiqlanq sharshar povnaeq khawf ni, shir deuq-eu gharduq, shir-eu saflar-eu, shir deuq saflar deuq gharduq, arnavni damq damq bifnaeq khawf ni, guiqlanq maqpyeuf nga laer iqbax maqciq shawr nya nga laer gar siqlar-eu mae. Mirnae maqshir mirsar nae ya hageuf nga laer teugar siqlar-eu mae. Lawr laq, aqjeq mirnae aernar, gar bi taeq taq shaw-euq beu. Lawr, maqlar nya laer tiqghaq nav larmawf khawf ni maqlar nya. Lawr, tiqghaq nav irmawf khawf ni, irmawf laer beu maqpar jawr-eu nga lawr laq. Mirnae nawmaf oemawf khawf larmawf khawf ni maqlar nya maqoe nya laer, laer Aqbyaqhaq tawvlawr aer caevnaeq shaw-euq mirnae, Aqbyaqhaq laer aer-eu teughaq nga laer mar-aer, aqduimaf aqkaqzaq deuq povluf-eu poeqpiq jmrma laer aer-eu khoerghaq mae. Aqbyaqhaq ircav Yaqkawv laer aer-eu teu, aqduimaf poeqpiq tsawrhaq mae teu. Tawr ni heudeuq-anr maqpov mawrnya-euq mirnae, iqnan keuvni maqduq maqcir povluf nga aqduimaf aqkaqzaq deuq. Hae iqnan, Jarlif lafkhoer tawvlawr bofanr taq-euq mae. Nawmaf-euq poeqpiq pyeuf-eu, poeqpiq pyeuf-eu Aqbyaqhaq ircav Yaqkawv laer bofanr taq-euq mae, Jarlif lafkhoer. Aqbyaqhaq teughaq mq khoertav aqdir aqmar jawr mae de laer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf aermawr naeq jeq toeqbyaq naeq jeq pyeuf nga teu. Aqbyaqhaq siqbur lanma ir gar maqkeuq-a de laer, mq khoertav aqdir aqmar jawr mae de laer, Miqyaer jan-euq mirnae laer, aqyawf nuijan baqdanae jawr mae de laer. Heumirnae aqduimaf jan-eu jeq Aqbyaqhaq-eu zaq mae laer, Aqbyaqhaq-eu yawqghaq nav aqbur aqli mae laer haeqlawr aertaq-euq mirnae, Aqbyaqhaq-eu nuijan paw jir nae tafler nar Aqbyaqhaq-eu zaq taef nga aqduimaf lawr. Mirnae Laqzaqlur jir jan-euq mirnae Aqbyaqhaq jawrgar yajawr-euq laer lawr toeqmaeq luf jeq pyeuf nga aqduimaf-anr bae lawr. Heumirnae tiqgar nae tiqghaq, tiqgar nae tiqgar ir-eu jeq maqpar jav-euq mirnae, guiqlanq arnavni shar arnavni povnaeq khawf ni shirdzeur-eu deuq gharduq-aq, guiqlanq sharnaeq maqya nga laer teugar mawrlar-eu nga. Tawvlawr nar jeq smrmuiq smrbaw ghaq aer-eu lawr la. Mirtsaq khoertav ngaq nyir ngaq ghaq jawr yaf siq jeq. Khoer ngaq ghaq-anr bimaeq bitsov-aer gharduq Laqzaqlur bae tiqpov bi irka sher laer nga mirtsaq khoertav. Aqyawf aqda irkanr jawr mae laer, aqyawf aqda jir, aqyawf aqda jir bimaeq-ir, aqyawf aqnyir jir bimaeq-ir laer haeqlof-aer aer-eu nga. Aqdui tsawrhaq teu shir-euq nga laer-aq, ngar aqsur ghaq la laer aer-eu khoer siqnya. Ngaq nyir aqsur ghaq la laer aer-eu khoer maqngaer-a. Awr laq, ngaq pyaq aqsur ghaq la, ngaq da aqsur ghaq la, ngaq ma aqsur ghaq la dawqtawv siqnya nga. Heumirnae aqyawf tsaqtsov tsaqtsov aer-eu teu, Laqzaqlur teughaq jir aqyawf irkanr lar nae hawq shar dzaq shar dawr lar-eu khoerghaq nga laer siqnya nga aqyawf. Haeq teugar haw-euq nar, aqyawf-euq maernmr deuq gharduq arnavni ghawqshaq gaq-eu nga. Arnavni shaq-eu zanq-eu jawrduq teugar maqbi lar-eu gharduq, shir-eu mirkhanq-eu gar maqbi lar-eu gharduq, aqyawf arnavni noeqkeuv noeqmawr-eu jeq pyeuf nga. Aqyawf janrnaeq nya-eu nmr janrnaeq taef-a. Lawr guiqlanq sharnaeq nya-eu nmr guiqlanq sharnaeq taef-a. Kawvni guiqlanq shar jir maqpar jav. Lawr aryamq buq-ir shaw, noeqpov noeqpar mr aryamq jir maqpar jav shaw laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Aqyawf maqpar janrnya-euq mae. Lawr maqpar ghaenya-euq mae. Mirtsaq khoertav jawr ngae maqpar nya-euq nar, iqbax maqpar noeqpov-euq nar, iqbax naeq maqnoeqpov nya-euq nar, heumirnae shirdzeur-eu tiq ghaq ir nae aer nar noeqpov taef-a laer aer-eu khoer, mirtsaq khoertav aqjeq aer nga. Aqbyaqhaq lawr aqyawfmaf jawrgar Morseq nae bofdawq hawr nae, lawr Miqyaer gar mrdan deuq tsawrhaq nae aer-euq dawq khoer javluf mae jeq. Aermawf nar Jarlif teu javluf mae laer aer nga lawr. Jarlif teugar bi narhaq-awq laer aer nga. Jarlif teu maeqlar gar bi narhaq-awq laer. Or, tawvlawr maqngeur-a laer haeq aqyawf gar nae-awr noeqpov ler-euq nga. Tawvlawr maqngeur-a ler laer, aqjeq mirnae aer-eu nar, arhuba ngar jawrgar jir maeqlar maeqler dawq heudeuq laer, Miqyaer dawqkawq yur nae maeqlar maeqler laer, ja sawrlar maeqler laer, tawvlawr khawf ni aqyawf maqhageuf-a laer, Sanqpaq Yeqsur kakeuv ghaq mae de, Sanqpaq Yeqsur aqdui iqbax dawqtawvluf ciqbuq ghaq mae, aqyawf-anr bae janr nae hageuf nar mq khoertav yadav-ir mae de laer aqyawf jawrgar aerlar-euq mae ler laer, aqyawf-aq aqjeq laer noeq nga laer aer-eu nar, uqshoe tsawrhaqzaq haw nae tsawrhaqzaq maeqshi daefbyaq naeq yawmuiq jeq yawtsaq jeq nae mq khoertav dav-ir ma laer dur-euq nga. Aqyawf irkanr jav-eu lawr aqcawq nae laeqsawq biftaq-euq yawjeq maqjav ngae, uqduq tanqnymr tsov ma de laer aer-eu nar, aqyawf smq par dawv ma laer dur-eu nar, ngaq par dawv nar nawq-anr, arlawq laf, sheuqghaq tiqtaf bifnaeq ma laer ganqpyur lof-aq laer aer nga lawr. Nawr ciqhuiq ciqmanr ciqpoeq-eu sheuqghaq tiqtaf bifnaeq ma laer aer-eu nar, smq par taer dawv ma laer dur-awq ni ngaq par dawv naeq taef-a. Sheuqghaq hmq ya mawf-eu mirnae, khanqsaer jaev mawf-eu mirnae lawr aer-euq nar, heu mirnae, haeq ngaq irkanr jav ganq laer, haeq ngar armyavni damq taq nga, armyavni bif taq nga laer, uqduq tanqnymr armyav shiqtsov taq nga laer, haeq maqcaevler ni ngar yawqjawr nar guiqlanq sharnymr ir beu laer, Haeqtawv laer mrbyan nya-euq tsawrhaq nga le. Aermawf nar lawr la, tawv laer mrbyan nya-eu khawf nae Miqyaer banq-ir mirnae, Miqyaer maqngeur ghaq-anr bae guiqlanq shar-eu uqduq tanq-eu mirnae, taeqteu mirnae aqdir aqmar mar-eu Miqyaer maqya-euq mirnae, aqjeq nga, tsawrhaqzaq maeqshi byan nga kuf nga laer mawr khawf nae, lawr haeq arsaq saqler ngae, shir-awr shir-euq mirkhanq-anr yajawr ler-eu nga lawr la. Mirnae aqyawf aqyuif aqnyir deuq jir aqyawf lawr mae le laer, aqyuif aqnyir deuq jir ni, aqyawf aqda maqjir ni, aqcawq aerlar khawf nae maqnarhaq le laer, nawr aqjeq le, nawr armyav tiv keuv jawrkeuv taq le, nawr arnavni nya le, nawr saqlaq le laq laer, haeqtawv lawr taer daeqcaev daeqcaev lawr la. Aqmyanni nawq-anr aer gar narhaq ngae teu-aq, haeqgar Miqyaer gar mr zaq deuq jawrganq laer, Miqyaer gar mr zaq deuq khoerdeuq saqlaq lor deuq saqlaq ma deuq jawrganq laer, khoerdeuq aerdawq narhaq myaf laer, khoerdeuq hawsher laer muiq gar shawr gar laer, aqyawfmaf hawsher laer tiqjeq aer har maqjav nga laer, haeqtawv lawr-aer tawv lawr daeqcaev daeqcaev aer-eu deuq-anr bae aer-eu nga le teu nymr. Lawr, Jarlif lafkhoer aermawr naeq gar aer-eu jeq pyeuf ma lawr la. Tiq ghaq-anr nav coeqler-eu gharduq, ngaeqdoer aerdoer-eu gharduq aer maqngeur de. Lawr, Jarlif teugar tafler-eu deuq nar, Miqyaer aqduimaf-anr iqnan hawrlawr maeqluf nga, hawrlawr aerluf nga, hawrlawr toeqtsuif lar-euq nga laer, hawrlawr bi ghovshaw gharduq laer aerluf jeq pyeuf ma. Ngar jir maqnya nya. Tawv lawr khawf nae Miqyaer zmq-anr nae aerluf jeq pyeuf mae. Ngar aerluf jeq maqngeur. Iqnan yagaq-euq Miqyaer dawq laer aer-eu taq yawdaef mirnae, lawr, smrmuiq aqda ngeur sar-aer yawqha-anr maeqlar ngae, nawr aqjeq le, nawr iqbaxzaq maqngeur lor laer, nawr gar jir baqdawr yaq mae lawr laer, haeqgar nawr yawkhawf khoeqdawr khoeqdawr jawr mae lawr laer, haeqgar nawr karaoke nymr bae dawqcar car car jawr mae lawr laer, haeqtawv lawr-aer sawr-eu tav maqtser, aqdirmar aerlar-euq teu yawdaef mya lor laer, Miqyaer dawq mya lor laer, Miqyaer-aq lawr la. Tsawrganr, yaqsiq tsawrganr maqjawr keuv taq-euq deuq-anr bae, yaqsiq tsawrganr jawr keuv taq-euq deuq bi shafdawr gharduq, heudeuq-anr bae zmq le laer, smrmuiq smrbaw deuq bi shafdawr-eu gharduq, yawshaqzaq deuq-anr bae zmq-anr nae aqyawfmaf bi shafdawr le laer tawv lawr jir aertaq-euq jav-eu mae. Miqyaer dawqkawq lafkhoer lawr. Mirnae aqduimaf tsawrhaqzaq-anr maqya khawf nga laer, tsawrhaqzaq-anr khawf nar yawqghaq nav iqbax pov jeq dovlar-eu mae. Iqbax mawrlar-eu mae. Tawv lawr khawf nae maeqluf teu aqdirmar Miqyaer dawqkawq mya lor laer, Miqyaer dawqkawq-anr ghoe nae maeq nga lor laer teugar narhaq narghaq mae. Arlawr Miqyaer dawqkawq nar aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae jeq yurgeuf nae, lawr aqduimaf-anr aqdirmar aerluf mya laer aer-eu jeq-aq noeqpar lar-eu gharduq, lawr shir-eu tsawrhaq tiq ghaq ir nae maeqpar-ir nar aqyawfmaf iqbax noeqpov taef-a laer aer-eu khoer, haeqgar iqbax noeqpov laer aer-eu teu aqjeq aermawf nga laer aer-eu nar, yawqha bym baqdanae yawqha nya baqdanae maqle nya laer, iqbax maqciq shawr nya laer, heumirnae noeqpov laer aer-eu nar, ngaq-euq baqdanae maqngeur-eu lawr nya, Sanqpaq Yeqsur baqdanae nya, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq iqbax ciqshawr jir-eu gar ngar jancoer hageuf coer-eu ma laer haeqlof hageuf nya-euq gar aer-eu nga le. Arlawr yaersanrkhof lafkhoer nae aqduimaf-anr ciqpoeq ciqhuiq taq-euq gar, ciqmanr taq-euq gar maqaer ni, lawr Miqyaer nae aqdirmaf-anr aqdir aqmar dawq ngaeqlaf-euq gar, aqduimaf narhaq nae dzawgeuf-euq gar, arlawr yurgeuf-eu gar, aqduimaf jan-euq gar haeqgar aer-eu nga, jan-eu baqdanae ya-eu taef nga lawr la. Heumirnae tsawrhaq tiq ghaq hae, aqyawf-anr bae shir nga laer duqpanq shaw nga, duqpanq shaw nga lawr la. Haer, nishawq nan karpar keuvlar ngae haeqgar can nga le tsawrhaq-eu ghaq laer, hae aqduimaf nae duqpanq tsawrhaq-eu ghaq gar can nga le laer, haeqgar ghofdaef lar nga le laer aer-eu nar, laqkhaq caer mya de laer lafcaf caf-ir ma lor nawmaf. Arlawr nawq-anr yamawr-euq jawrsar dov ma lor laer heulof caf-ir ma lor. Naef oe nga le laer, seur lavpyar pyeuf-ir ngaq teughaq laer, haeq mirnan nan aqduimaf nae duqpanq-anr ghaq nga lawr laer heulof cawqguv-ir nae, heulof-aer lawr la, maqngaeq cawq peuq ni, heulof guv-eu, heulof cawqguv-ir-eu, haeqlof maqngeur-eu nar, tiq ghaq-iq ghoer lar ghoer caer laf maqcaf-aer beu lawr la. Shirdzeur-eu tiq ghaq par oe ka-euq nar aer ma. Heulof durni Laqzaqlur jir par oe ka-euq nar tawvlawr taef-a. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar ma de laer par ghofdaef lar khawf ni, naef oe nga laer par seur lavpyar oe nga laer Sanqpaq Yeqsur keuvni cawqguv-ir maeq lawr, aqyawf zaqlanr deuq lawr la. Haeq tawvlawr ghae-eu mirnae, tawvlawr ghae-eu mirnae, aqyawfmaf jawrgar Morseq nae, Morseq dawq jav-eu mae laer lawr, Miqyaer dawq ngaeqdan tsawrhaq-euq dawq khoer jav-eu mae laer, heumirnae khoerdeuq bi narhaq-awq laer aer-eu teu, Jarlif bae aermawf-eu jeq pyeuf mae, Jarlif bae aerluf jeq pyeuf mae de. Heumirnae iqnan yagaq nar, ghovshaw lar mya laer aer-eu nar, lawr aqduimaf yawqha baqdanae ya-euq maqngeur-a, Miqyaer guiqlanq baqdanae, Miqyaer nae khawqshaq gaqnaeq-euq baqdanae, heumirnae shirdzeur deuq gharduq-aq, arnavni guiqlanq shar khawf ni guiqlanq shar maqpyeuf nga laer, iqbax maqbuq nya nga laer heulof-aer maeqluf-eu jeq pyeuf nga, heulof-aer aermawr luf-eu jeq pyeuf nga. Aqduimaf maqshir miqsar nae ngar shir nar, mq-ir tav jawr-eu ma laer yawdov dov laer aernya-eu ghaq yapyeuf ni lawr la. Guvlar paq-aer guirka jir-eu ghaq, aqcawq hawngae ur yawdoer nga teughaq laer, tiqpawf maqmuiq nga laer, yawguv arpar ghae nga laer heulof ghae ghaq maqya pyeufni lawr laq. Aqdirma Miqyaer aqduimaf-anr ciqkhof le nga laer lof-aer mawrlar-eu nga iqnan lawr laq. Aqcawq arnavni sawr teq haw teq khawfni tiqjeq maqngar. Miqyaer maeqshi aqdui nuima yawtsaq yawdawr dawr laer Miqyaer baetaq nar lawr, Miqyaer bae sarjax zif-ir nae jan-euq nar, heumirnae sarjax peuq nar, aqduimaf nae mrshar-eu teu-aq yawqngaef-aer pyeuf nga lawr hae. Smrmuiq smrbaw teughaq arnavni mawrner saef saef-aer arnavni aqyaf saef saef-aer pyurbaf armyavni yurdov yurdov-aer tiqkhof byanlar nar tiqpov guiqlanq janr guiqlanq pov laer aqluq janr laer hawqbyawr luq hawqbyawr lawr laer hawqbyawr bidzaq laer, yawtawvlawr janr khawfni aqyawf maqdav-ir nya nga lawr. Aqyawf aqjeq maqdav-ir nya nga aer-eu nar, Miqyaer banq-ir taq-euq mirnae mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawr laq. Mirnae aqduimaf aqdir aqmar ghovshaw lar mya laer aer-eu nar, teu-aq Miqyaer bif-euq jeq pyeuf mae de. Miqyaer nae aerluf jeq pyeuf mae. Ngar jir lawr, smrmuiq smrbaw teughaq lof-aer maqpyeuf mawf nya laer, aqdir aqmar Laqzaqlur teughaq ngeur sar-aer mq-ir tav jawr mawf mya laer, heulof-aer yawqha-anr ghovshaw lar-euq mya laer aer-eu nar, ngar tiqpov guiqlanq shar ma. Tersar dovdov-aer ngaq nae tiqpov guiqlanq shar caw de. Aqduimaf-euq gharduq taef mae lawr laq. Mirnae tersar dovdov-aer ngaq nae tiqpov guiqlanq shar caw lawq, ngaq baeqnan aer caw lawq, ngar aer-eu lof-aer aer caw lawq de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nawqnae biflaf kakhof jeq-anr bi ghovshaw naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Or Sanqpaq Yeqsur, nawr mirtsaq khoertav oe haw shaqzanq mr lafkhoer nae nawq-euq mawrdo nae yoerle-euq shiq dawqtawvluf nae aqli iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr lawqbymr biduq panq-euq mae. Shirsanr ghaqler-awr nae smq nan yawqnan-anr ghofdaef lar-eu mae laer aqli nuima lafkhoer jan haw haqmae nae hageuf ma. Or Sanqpaq Yeqsur, aqli nuima lafkhoer nawq-anr jawrduq bif ma. Nawr jawrle yawq, nawr urle yawq, nawr uvlanr naeqlaf yawq. Nawr taef Miqyaer mae, nawr taef Sanqpaq mae, nawr taef kakhof nya-eu ghaq mae, nawr taef guiqlanq bifnaeq nya-eu ghaq mae. Or Sanqpaq Yeqsur, aqli ghawrmawr nuima saflar dawqtawvluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya, Sanqpaq Yeqsur-or. Aqmeq. Aqduimaf tawr kamq maqshawr-eu nar, Laqzaqlur ngeur sar-aer lawr laq, aqgeu ngae shir khawf ni ngir, aqgar shir khawf ni ngir lawr, maqbi buf-ir maqbi cawv-ir ni Miqyaer aqdui-anr bae kakhof le-eu mae laer heujeq yashawr-eu ma laer, heulof-aer yawduq duq laer yasiq nya shaw-eu ma. Mq khoertav Miqyaer nae tiqkawv lof jawr-eu ma laer yasiq nya shaw-eu ma lawr laq. Tsawrhaqzaq arnavni toeq arnavni aer khawf ni ngir lawr, byankuf deuq beu toeq ngar lawr, aqmyan khawf ni yawqha yawqha yawtsaq ma yawcav ma laer noeq deuq beu. Haer teughaq aqjeq mirnae lawr, mawrdo anq tsawrhaq nae, paer daq tsawrhaq nae, maer byav daq tsawrhaq nae, jirbaq dawrzaq deuq nae aqjeq cawq-a le laer, aqdzawq argan deuq nae aqjeq cawq-a le laer, iqbaxzaq deuq nae aqjeq cawq-a le laer, aerkhawf nae khoerdeuq-aq Yeqsur bae hageuf mirnae, Sanqpaq Yeqsur hageuf mirnae khoerdeuq-aq kakhof jeq ya-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq jav-eu mae de. Mirnae ghaqbaq maqbaq ni lawr, yawqhar yawqha maqbyan kuf nya-a. Yawqhar yawqha ciqpoeq ghaq maqpyeuf ni, yawqhar yawqha laejae ghaq maqpyeuf ni, Sanqpaq Yeqsur nae laejae naeq-euq gar, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof naeq-euq gar hageuf nya-eu ghaq pyeuf lawq laer, ghovshaw nya-eu ghaq pyeuf lawq laer, Yawsanr Miqyaer gar mr lafkhoer ghovshaw nya guiqlanq yawqghaq navluf khoertav keuvluf-ur. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae Aqda Miqyaer-anr arlawr guiqlanq shar jeq pyeuf ma. Aqmeq.